Good morning guys, nandito kami ngayon sa Waitawa Regional Park. And kasama ko si Kuya Friend, Kuya Jonathan, si Dade, si Ninong Ring. Dalawang boat kami. Dalawang boat. And guys, yan, first catch si Kuya Friend. First catch. Unahan kaming makauling tatlo dito ngayon ng good size. Yan, medyo may alon. Tatry kong mag-live bait mamaya. Pero yun, first cast natin guys. Yan. Susubukan natin ang Bagong setup. setup ng mga taga. Yan. Ito. Siyempre, meron tayong panukat. May panukat kami guys. So, hindi tayo kukuha ng undersize. Size. Pero good size lang natin yan. Ano pa lang siya no? Ha? Nandun pa lang. Ang ingay. Yung ba yung bangka niya? Oo. Ang ingay ng bangka nila. Parang aeroplano. Yan, magla-live bait ako mamaya, yan o. Kuha tayo ng pang live bait. Tayo pang live bait. Medyo maaraw. Kahapon bad yung weather eh. Kahapon dapat kami fishing. Maganda yung weather ngayon guys. Kaya buka na makahuli ng yan, natry ko walang paing. Oh, huli. Kala ko huli na guys eh. Huli pre. Huli. Ayun o guys, oh, huli. Number one. First catch. Meron. Nakawala. Wala. Sayang yun guys oh. First catch sana. First catch sana guys. Oh, kinain lang guys. Oh, nandito yung mga isda. Huli. Guys, mukhang malaki to oh. Malaki yung parang ko dyan. Yan. First catch guys. Uy, malaki guys. Good size. Good size guys oh. Good size. Video na, Charles. Guys oh. size. Size ata to guys oh. Good size yan. Good size to, good size. Guys, sukatin natin. Bakit mo pula? 32. Good size. Good size guys, 32. Oh, yan lang. Guys, huli guys. Guys, huli, yan oh. Pakikipaglabanan. Nakawala, ayan, yan pa. Parang malaki yan, Kuya Friend ah. Ano kaya yan? Uy, malaki nga. Hey! Alright, sukatin natin. Good size. Good size. Good size yan guys. Ayan natin. Hop. Sukatin natin. Yes, wala nga. 30. Good size ngayon guys. 30. Ito. Kainin namin yan mamaya. Okay, ito lang pa eh, huli. Huli, malaki ito eh.
Guys, walang paing to. Uy guys! Guys, dalawa! Grabe! Ito yung mga pain. Puti yan. Walang paing yan guys, oh. Hinulog ko lang yan, dalawa. Nakabit yun siya, yung malaki, yung malaki. Malaki, ito yung sakto lang. Hindi, malaki, yung malaki. Oo. Tama na natin to. Meron pa dyan, meron pa dyan. Sige, pawawa mo na yan, yan. Kaya pala ang bigat guys, dalawa. Tatlo. Ay, tatlo pala, tatlo. Isang snapper. Kanino pa yung snapper na yun guys eh. Dalaw din, tayo. Uy, uli na naman. Huli? Uli na naman. Oh, uli na naman. Puti ko lang pain niya. Guys, walang paing to. Huli na naman oh. Walang pain. Walang paing to guys. Dalawa guys, oh, walang paing. Walang kapaing-paing yun guys, oh. Yellow tail, yellow tail. Yellow tail. Walang pain yun. Walang paing guys, oh. Ayan oh, walang paing. Sa akin may pain. Huli na naman guys. Wala. Meron? Kaway guys, oh. Eh, pamain. Meron. Ayan guys, oh, walang paing yan, oh. Dami nang nahuli yan. Nakahuli sana tayo guys ng ano, isang height. Isang malaki. Huli na naman guys. Guys, walang paing yan, oh. Huli na naman. Walang pain. Ayun na, laki. Oh, laki oh. Ay, nahuli. Kanina yun. Kay Kuya Brans. Sa akin. Kay Kuya Brans. Ito Kuya Brans. Guys, huli, sabay oh. Ah, malaki to. Ay, ang lalaki. Guys, walang paing guys. Putik yan. Try mo. Naran. Uy guys, huli. Ano yun? Nakuha kanina yun? Huli guys. Ayun na, mukhang malaki yan guys ah. Sakto lang. Oo. Uy, laki! 36! Oo nga. Medyo parang mula sa mga. Guys, dalawa yung huli, sabay-sabay. Ay, grabe. Okay ka lang kaya, friend? Ha? Okay ka lang dyan? Yung ano? Okay lang naman dyan. Ito. Nalulog yung mga pain natin. Dito ka, Jonathan. Sukat. Ito yun oh. Okay. 30 nga. 30. Yan. 50.5. 30.5. Parang maliit lang guys. Yan guys, so huli. So parang maliit lang. Pre, yung ano ng kaldero. Ito ano. Ay nako, nakahuli din ng isa. So maliit. Bigat niya. Kaibigan to, kaibigan. Tapon. Undersize guys, oh. Oh, malaki to.
30. Sakto. Kain tayo, masarap. Hindi dyan eh. Ayan guys, so huli. Pusok. Ayan guys, so huli. Sabiki lang gamit. Anong sukat kaya, friend? Ay, sorry. Ah. 31. 31 guys, 31. 30. Sakto, 30. Good size. Good size. Puro good size eh. Huli guys, ayun o, laki. Kanina sinabi mo. Ha? Ha? Sabi ko nga eh. Ayan eh. Kung mabigat yan, ako Jonathan. Ha? Oh, kunin mo yung ano dito, magluto ka doon. Guys, ayun o, huli. Malinis na. Para kakain tayo. Ang sukat niya, Jonathan, parang yan ang pinakamalaking huli ah. Akin na, sukatin ko. Sukatin, sukatin. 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 Putik. Go. Yan. 30.5. Umihuli pala ako. Hindi nga ramdam yung huli ngayon eh. Huli guys. Maliit lang to guys. Maliit lang to. Ayun o. Masukat, parang mahaba to. Mahaba. Anong bilog? Sukatin Ay, mo ito. pre. Ay lang ako na. Tanggalin ko lang. 31 din yan. Manito. Maliit, maliit. Tapon na natin. Tingnan mo natin. Good size yan eh. Good size lang. Okay, tapon natin yan. Ayun guys, oh, tinatapon natin. Lagi mo malaki yan guys ah. Malaki ka Jonathan? Good size, good size. Uy, good size guys, ang laki. Laki. Good size na naman. Tilyo, tilyo. Ay. At magat yan oh. Size yan guys oh. Guys. Right, 30.5. 31. 31 guys. Huli guys, malaki. Pati niya pre. Malina. Naway na naman si Marvin dito dyan. Malaki, malaki. Sana oh. Malaki. Malaki! Wow! Pucha ka na! Oh!
snapper. Snapper. Oh. Sus, mabasa ka. Wait lang kayo, friend. Ano yan? Matalim yung ano yan. Yan, yan. Ako na, hawan ko. Ako na. Obra. Yan na, sinukat na. Sinukat na, 31. 30 and a half. 30.5. 30.5. Yun oh. Huli din. Huli ata, kuya friend eh. Huli ata eh. Huli guys. Ayan, kay kuya friend, huli. Huli dito maliit. Malaki din. Huli ko kaway, yan, maliit. Pang ano, pwedeng pang live bait din. Sukat. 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 Tawatin yan. Ano, 30. Ito 30 guys, oh. Sakto. Oy, malaki! Ay, kumawit ata sa akin yung weapon. Ay, go. Sakto, punta na wala. Parang kumawit lang sa ano. Hindi. Malaki yan, kaya friend ah. Uy, dito. Good size yan guys, oh. Sukat, men. Kailan ko muna isa ko. Tanggal na. Oy, 31. Sakto. 30. Number 1. Uy. Huli guys. Huli. Uy. Grabe, bumabanat si Kuya Jonathan ah. Grabe, hulihan niya ah. Nandun. Uy guys, laki. Sukat. Wala mo. 30 plus. Oh, malaki daw siya pre kasi ko. Maling tong isa. Ayan, naman. Trenta. 30. Puro sakto sukat ang huli natin ah. Ayun guys, oh, 30. Guys, oh. Isisit siya, oh. Ano yan? Snapper yan. Malaki!
dito. Puta, pumapalagpak pa. Oh, sukatin natin. Mukhang maliit yan. Mukha siyang maliit guys. Oh. Mukhang maliit. No, paano? Mukha. Huli ka, Efren? Huli. Huli si Efren. Oh. Go. Mukhang malaki yan ah. Maliit lang. Hindi. Lampat guys oh. Huli na. Yan. Gigi guys, yan o. Release. Yan guys oh. Uy, garner guys oh. Laki. Pwede na. Good size yan guys oh. Good size to? Uy, malaki. Garner. Guys, huli. Huli yan guys oh. Nawala. Snapper yan guys. Laki. Ang laki. Puta. 36 yan. Guys oh, ang laki. Huli ni Kuya Jonathan, yan oh. Kumakamada na yan, ang dami na huli yan oh. 36 yan. Sukatin. Hoy. Huli? Kala ko huli. Kawan ko yan bro. Yan. 33. Ha? 33. 33 ano yun? 33.5. Nice one. Uy guys, huli din nata ako. Huli! May huli. Ano kaya to? Good size kaya to? Ano naman good size guys? George! Oh! Hoy! Ang laki nun, ang laki, 30. Maigit! 30 yan, 30. Maigit, mga 32 yan, 31. Kanina pa yan, guys. Sukatin natin guys, yan. Sabay ang huli. Diyan ka pre. 31. Oh, 30.5. Oh? Oh, sobra-sobra to. Hindi. Oh, yan. 30.5. Oh, 31. 31. Laki! Kaya na pa lumunod dun. Huli ata yan, girlfriend eh. Huli. Favorite ah. Hindi, balta mo na ito, girlfriend. Kaya pala lumulong doon kanina. Ito din na huli mo. Kasi yung dila niya, ano. Na naman yata yun eh. Oo. Yan o, kanina to kanina.
Guys, huli. Oh my goodness. Malaki, malaki yan. Okay, go. Ayan na kayo, friend. Ayan. Malaki. Good size ba? Parang 30. 30 lang. Hindi, may 30 yan. Tumawid yun. Kainta. 30. Sakto guys. Grabe yung huli namin, puro sakto. Kainta. Soft drinks muna guys, soft drinks. Soft drinks tayo, soft drinks. Nice. Uy, malaki. Huli si Kuya Jonathan guys. Ngawit yan Kuya Jonathan Uy! Uy! Ay, gagi, lakas. Uy. Guys, so laki. Laki niyan, Diyos. Grabe ka. Ngawit ah. Favorite ka ng isda ngayon Laki. Sukatin, sukatin. Oo, na. Sukatin natin. Ate. 30. 36. 36 guys. Dapat tayo na yung sapo. Gagi, laki nun. Nakunan ba? Oh, maliit pa eh. Woo! Nakunan. Guys, uli na naman. Gagi. Amen. Hawakan kayo, Rod mo. Ay guys, uli na naman nasa likod ng mga isda. Ito. 32 guys, 32. Nakauwi na kami. Yan yung mga nahuli namin. Full size lahat yan. Walang undersize yan.